souffle tiède s'élevait du sol, chargé d'une odeur âcre, comme si la terre elle-même brûlait depuis des siècles. Le sans-éclat avançait lentement, ses pas crissant dans la poussière noire qui recouvrait la vallée, étouffant tout son, toute vie. L'air vibrait autour de lui, mais c'était un silence pesant, profond, brisé uniquement par le souffle du vent qui dansait entre les rochers calcinés. Le ciel au-dessus était d'un rouge crépusculaire, strié de nuages sombres, immobiles, comme suspendus dans le temps. Devant lui s'étendait une mer de cendres, infinie. Les ruines de la vallée brûlée se dessinaient à l'horizon, silhouettes fantomatiques de tours effondrées et d'anciens remparts consumés par des flammes oubliées. Chaque pierre semblait murmurer, porteur d'un souvenir trop ancien pour être raconté. Pourtant, il y avait quelque chose dans l'air, une chanson presque imperceptible qui flottait parmi les cendres. Un son doux mais inlassable qui s'insinuait dans son esprit comme le souvenir d'un rêve à moitié effacé. Le sans-éclat s'arrêta, écoutant. Cette chanson, il l'avait entendue avant. Chaque nuit, depuis des semaines, elle revenait, se mêlant à ses rêves. Elle l'avait conduit ici, au-delà des terres qu'il connaissait, vers cette vallée morte, où tout avait été réduit à un silence de feu et de cendres. Ses doigts effleurèrent la poignée de son épée, une habitude inconsciente, alors qu'il scrutait les ombres mouvantes. Le vent changea de direction, apportant avec lui des fragments de mots, des soupirs d'autrefois, des voix qui n'étaient plus. Plus il s'enfonçait dans la vallée, plus la sensation d'être observé grandissait. Il ne pouvait pas le voir, mais il sentait une présence. Les ruines semblaient le surveiller, les pierres crevassées formant des visages grotesques dans la lumière mourante. Parfois, il apercevait des ombres dans le coin de son œil, disparaissant dès qu'il se tournait. La vallée semblait vivante, mais d'une vie ancienne, comme si elle-même était prisonnière d'une histoire oubliée, emprisonnée sous ses couches de cendres. Il s'arrêta à nouveau devant une inscription gravée dans la roche. L'écriture était ancienne, presque effacée, mais il pouvait encore en déchiffrer quelques fragments. Le chant du feu, la flamme primordiale, murmura-t-il pour lui-même, sa voix se perdant dans le vent. Les mots réveillaient quelque chose en lui, une réminiscence d'un temps qu'il n'avait jamais vécu. Soudain, un mouvement à l'horizon. Une silhouette noire, massive, se dessinait parmi les ruines. Trop loin pour être vu clairement, mais assez proche pour que son cœur s'accélère. L'atmosphère se chargea d'une lourdeur inquiétante, comme si la vallée elle-même retenait son souffle. L'instinct du sans-éclat lui murmura de se préparer, mais il ne bougea pas encore. Il leva les yeux vers le ciel, où les nuages noirs semblaient se tordre lentement, comme s'ils observaient, eux aussi, l'intrus qui avait osé pénétrer dans ce lieu oublié.
Le vent souffla à nouveau, emportant avec lui la mélodie distante de cette chanson. Le sans-éclat serra la poignée de son épée. Le rêve de cendre n'était plus un rêve. Il était là, au cœur de la vallée, et quelque chose l'attendait. Le sans-éclat marchait à travers un dédale de pierres brisées, le sol craquant sous ses pieds. Ici, la cendre s'amoncelait en dunes molles, étouffant chaque pas, chaque son. Il y avait dans l'air une chaleur étrange, une présence invisible qui semblait vibrer sous la surface. Devant lui, à moitié enseveli sous des siècles de poussière et de ruines, se tenait une ancienne structure, le sanctuaire des braises. Des colonnes noires marquées par des fissures profondes s'élançaient dans le ciel comme les doigts brûlés d'une main géante. À leurs pieds, des statues mutilées, figées dans des postures de prière ou de supplication, se perdaient sous une couche épaisse de suie. Le sans-éclat leva les yeux vers l'entrée. Un grand arc en pierre dont le sommet était brisé, laissant filtrer un rayon de lumière pâle. Derrière, l'obscurité semblait palpiter, comme un cœur endormi attendant d'être réveillé. Sans un mot, il pénétra dans le sanctuaire. L'intérieur était plus vaste qu'il ne l'aurait cru. Les murs, autrefois recouverts de fresques détaillant des histoires oubliées, n'étaient plus que des ombres. Cependant, au centre de la pièce, une large dalle s'étendait, intacte, marquée de symboles incandescents qui semblaient encore vibrer de chaleur, comme si les flammes qui les avaient gravés n'étaient jamais vraiment éteintes. Il s'approcha, effleurant du bout des doigts les gravures. Elles lui étaient inconnues et pourtant, une partie de lui les reconnaissait. Une langue ancienne, une prière murmurée à des dieux oubliés. Puis, sans prévenir, l'air dans le sanctuaire se fit plus lourd, chargé d'une énergie oppressante. Une voix s'éleva, basse et lointaine, comme le chuchotement d'un rêve enfoui. Sans éclat. Il se retourna d'un geste vif, sa main sur la garde de son épée. Devant lui, une silhouette se matérialisa, flottant dans les ombres. Une femme, drapée dans des flammes éteintes, le visage à moitié caché par un voile noir. Ses yeux, d'un rouge sombre, brillaient d'une lueur qui n'appartenait pas à ce monde. « Tu entends, n'est-ce pas ?» murmura-t-elle, sa voix résonnant dans la pierre du sanctuaire. « Le chant du feu, celui qui t'a conduit ici. » Le sans-éclat resta silencieux, tendu, sentant l'aura oppressante de cette femme qui n'était plus tout à fait vivante, mais qui n'appartenait pas non plus à la mort. Elle le regardait, comme si elle scrutait au-delà de sa chair, dans les tréfonds de son âme.
Je suis Calitra, la porteuse de flammes, exilée de ce monde par Marika elle-même. Le feu que tu cherches, le feu qui chante dans tes rêves, c'est celui que nous avons tenté de libérer, le feu primordial. Le nom résonna dans l'esprit du sans-éclat. Ce n'était pas la première fois qu'il l'entendait, mais jamais il ne l'avait entendu de cette manière, chargé de tant de poids, de tant de promesses. Calitra s'approcha lentement, ses pas effleurant le sol sans bruit. La flamme t'appelle sans éclat, tout comme elle m'a appelé autrefois. Elle te promet le pouvoir, la liberté, mais aussi la destruction. Reprends le flambeau, et tu verras ce que même les dieux craignent de contempler. Ou tourne-toi, et laisse cette vallée s'éteindre pour l'éternité. Elle tendit la main vers lui, une main éthérée, à peine tangible. Tout autour d'eux, les symboles sur le sol s'embrasèrent soudainement, illuminant la salle d'une lueur rougeâtre et créant des ombres sur les murs. La chaleur devint presque insupportable, comme si la flamme elle-même répondait à l'appel de Calitra. Le sans-éclat restait immobile, ses yeux rivés sur la silhouette spectrale. Le choix lui semblait trop vaste, trop lourd, comme si le poids du monde entier reposait sur cette unique décision. Pourtant, quelque chose au fond de lui le poussait à avancer, à découvrir ce qui se cachait au cœur de cette flamme ancienne. Il inspira profondément, laissant la chaleur envahir son corps. La prochaine étape de son voyage venait de commencer. L'air se faisait de plus en plus lourd à mesure que le sans-éclat s'enfonçait dans les entrailles de la vallée. Une chaleur étouffante imprégnait chaque recoin, et la terre elle-même semblait vibrer sous ses pieds. Tout autour de lui, les cendres flottaient en nuages fantomatiques, tourbillants dans une danse silencieuse, comme si la vallée respirait à un rythme profond, ancien, endormi. Le silence était devenu oppressant, interrompu seulement par le léger crissement des cendres sous ses bottes. Puis, soudain, le sol trembla. Une secousse sourde, venue du cœur de la terre, fit vibrer les pierres autour de lui. Le sans-éclat s'immobilisa, chaque muscle tendu à l'affût. Une fissure se creusa dans le sol à quelques mètres de lui, exhalant un souffle de chaleur intense, comme le râle d'une bête titanesque sous la surface. Le grondement monta, résonnant dans l'air, et quelque chose commença à émerger. Une ombre immense se déployait lentement, d'abord indistincte, mais grandissant à chaque seconde. Des morceaux de terre et de cendres tombèrent dans un fracas sourd, alors qu'une silhouette colossale s'extriquait des entrailles de la vallée. Elle se redressa dans un craquement de pierres brisées, dévoilant peu à peu son corps massif de lave et de roches. Le sans-éclat fit un pas en arrière, son cœur battant furieusement.
Devant lui se dressait le gardien des cendres. Lentement, la créature tourna sa tête vers lui, ses yeux creusés et brûlant d'un feu intérieur. Ses membres gigantesques, faits de lave solidifiée et de roches noires, étaient striés de fissures rouges où coulaient des rivières de magma. Chaque pas qu'elle faisait trembler la terre, et l'air autour d'elle se déformait sous l'effet de la chaleur intense qu'elle dégageait. Sans éclat, la main sur la garde de son épée, ne bougeait pas. Il savait que ce n'était pas un simple monstre qu'il affrontait. Ce gardien, il en avait entendu des échos dans les murmures de Kalitra. Une fois membre des porteurs de flammes, maudit pour l'éternité, condamné à veiller sur la flamme primordiale qu'il n'avait jamais pu maîtriser. Un rugissement profond s'éleva du corps du gardien, comme le tonnerre grondant au loin. La créature leva son bras gigantesque, une masse de roche en fusion, et l'abattit vers le sans éclat. Ce dernier plongea sur le côté, évitant de justesse l'impact qui fit voler des éclats de pierre et souleva une vague de cendres. La chaleur du coup brûlait encore dans l'air, laissant une trace incandescente sur le sol. Le sans-éclat roula sur le sol, les cendres s'accrochant à sa peau comme des braises vivantes. Se redressant, il dégaina son épée, la lame brillant d'un éclat pâle sous la lumière tremblante des flammes. Le gardien avançait de nouveau, ses yeux ardents fixés sur lui. Ses mouvements étaient lents mais implacables, comme le roulis d'un volcan qui gronde, prêt à exploser. Chaque respiration du sans-éclat était laborieuse. La chaleur semblait s'infiltrer dans ses poumons, mais il ne pouvait pas fuir. Il devait continuer. L'affrontement était inévitable. Dans un cri silencieux, il s'élança vers la créature, évitant de justesse un autre coup titanesque. Sa lame fendit l'air, trouvant un point faible entre deux plaques de roches brûlantes. Un jet de lave éclata de la blessure, illuminant la scène d'une lueur rouge. Le gardien rugit de douleur, son cri résonnant comme un tremblement de terre. Mais au fond de lui, le sans-éclat savait que ce n'était que le début. Ce combat n'était pas une simple épreuve physique. C'était une confrontation entre la volonté d'un homme et la malédiction d'un ancien guerrier, réduit à une existence éternelle de flammes et de cendres. Le gardien se redressa de toute sa hauteur, plus menaçant que jamais. Et dans ses yeux brûlants, il n'y avait qu'une seule vérité. Le feu ne pardonne jamais. Les cendres s'étaient calmées après la bataille, retombant doucement comme une neige noire, couvrant le sol d'un linceul fragile. Le sans-éclat, le souffle court, restait figé devant le corps inerte du gardien des cendres. Ses membres colossaux, figés dans une position de défaite, émettaient encore des volutes de fumée. Autour de lui, la chaleur déclinait lentement, mais l'air demeurait chargé d'une tension palpable, comme si le sol
Les pierres et même les cendres retenaient encore un souffle de vie à peine perceptible. Le sans-éclat, essoufflé, rengaina son épée avec un geste lent. Chaque mouvement éveillait une douleur sourde dans ses muscles, brûlés par la chaleur de la bataille. Il jeta un dernier regard vers le gardien, mais une étrange tristesse l'envahit. Ce n'était pas la simple satisfaction d'un combat gagné. Non, quelque chose d'autre planait ici. Une impression qu'il n'était qu'un maillon dans une chaîne plus vaste, un pion dans un jeu qu'il ne comprenait pas encore entièrement. Il reprit sa marche à travers les ruines, ses pensées alourdies par la fatigue. Les ombres dansantes des flammes mourantes projetaient des silhouettes vacillantes contre les murs effondrés des anciennes bâtisses. Les statues mutilées, presque effacées par le temps et les flammes, semblaient le suivre du regard, témoin silencieux d'une histoire oubliée. Alors qu'il s'enfonçait plus profondément dans la vallée, il aperçut des silhouettes à l'horizon, des formes humaines, immobiles, à peine visibles dans la brume de cendres. Leur présence était à la fois rassurante et troublante. Lentement, il se rapprocha. Les silhouettes devinrent plus claires. Des hommes, ou plutôt des restes d'hommes. Leur corps était ravagé par le feu, leur chair marquée de brûlures, leurs yeux vides, mais étrangement fixés sur lui. Ils ne bougeaient pas, comme figés dans une attente éternelle. Le sans-éclat sentit une pression invisible peser sur ses épaules. Il s'avança prudemment. L'un d'eux se détacha du groupe. Une forme décharnée, vêtue de haillons calcinés, s'avança avec une lenteur presque rituelle. Sa voix, quand elle résonna, n'était qu'un murmure, comme un souffle à peine audible au milieu du vent chargé de cendres. « Nous avons cherché la flamme, dit-il, ses mots se fondant dans l'air comme s'ils venaient d'un autre temps. Nous avons voulu la maîtriser, mais elle ne répond qu'à elle-même. » Le sans-éclat resta silencieux, observant cette âme brisée et les autres qui se tenaient en arrière. Ils étaient nombreux, éparpillés comme des ombres dans la vallée, témoins d'une défaite qu'ils portaient encore sur leur corps déchiqueté. « Le feu brûle tout, » reprit l'homme, ses yeux vides fixés sur un passé que seul lui pouvait voir. Il nous a pris, il nous a dévorés, et maintenant, nous sommes cendres. Le sans-éclat sentit un frisson glacial courir le long de sa colonne vertébrale. Ce n'était pas seulement le froid, ni même la fatigue. C'était la réalisation que ces hommes n'étaient plus que des vestiges d'un rêve brisé. Ils avaient voulu la flamme primordiale, comme Calitra, et ils en avaient payé le prix ultime. Pourtant, même dans leur damnation, une lueur étrange brillait encore dans leurs mots, comme s'ils voyaient au-delà de leur propre souffrance. « Le feu », murmura-t-il pour lui-même, sa main serrée sur la garde de son épée. Est-il vraiment la liberté que Calitra promet? N'est-ce que la destruction? Un autre murmure s'éleva parmi les âmes décharnées. Un chœur de voix étouffées, comme des souvenirs murmurant depuis les cendres elles-mêmes.
Nous avons cherché à briser nos chaînes, disait-il. Mais dans la flamme, nous avons trouvé des chaînes plus fortes encore. Le sans-éclat détourna le regard. L'horizon se perdait dans la brume noire, et au loin, la silhouette imposante du pic sombre se découpait dans le ciel rougeoyant. La flamme l'appelait toujours, brûlant dans ses pensées comme un refrain lancinant. Et maintenant, elle portait un poids qu'il n'avait pas anticipé. Il se redressa, le visage durci par la résolution. Quoi qu'il arrive, il devait connaître la vérité. Et il n'y avait qu'un seul chemin pour cela, le chemin vers la flamme. Le sans-éclat avançait d'un pas lourd, ses bottes s'enfonçant dans les cendres qui recouvraient le sol. À chaque pas, une fine poussière s'élevait, tourbillonnant brièvement avant de retomber dans le silence. La vallée s'étendait devant lui, vaste et désolée, mais ses yeux étaient rivés sur une seule chose, le pic sombre. La silhouette du volcan dominait l'horizon. Une tour de pierre noire percée de veines rouges, luisante comme un cœur battant au ralenti. Des panaches de fumée s'élevaient lentement dans le ciel rougeâtre, dessinant des formes torturées, comme si la terre elle-même exhalait un dernier soupir. Autour de lui, la lumière déclinante jetait des ombres allongées, déformant le paysage en vision surréaliste. Et toujours, ce chant. Le sans-éclat l'entendait désormais clairement. C'était plus qu'un murmure au creux de ses rêves, plus qu'une mélodie lointaine portée par le vent. Le chant du pic emplissait l'air. Une note vibrante, harmonieuse, et pourtant discordante. Il résonnait dans ses os, s'infiltrait dans ses pensées, l'enveloppant comme une couverture de chaleur étouffante. Chaque note semblait éveiller en lui un souvenir oublié, une émotion enfouie. Il s'arrêta un instant, posant la main sur une pierre marquée d'anciens symboles. Sous ses doigts, la surface était chaude, presque vivante. Il ferma les yeux, laissant le chant l'envahir. Des visions surgirent dans son esprit, brusques et violentes. Il vit des silhouettes de guerriers, vêtus d'armures brûlées, brandissant des lames couvertes de flammes. Il entendit leurs cris, des hurlements de défi, mais aussi de désespoir. Et au-dessus de tout, la flamme, immense et dévorante, engloutissant tout sur son passage. Il ouvrit les yeux brusquement, le souffle court. Le sol sous ses pieds tremblait légèrement, comme si la terre elle-même frémissait sous le poids de ce souvenir ancien. Le sans-éclat regarda à nouveau vers le pic, cette tour imposante, écrasante. Sa présence semblait grandir à mesure qu'il s'approchait, comme si le volcan sentait sa venue, l'attendait. Il poursuivit son chemin, ses pensées hantées par les visions. Chaque pas vers le pic était un pas de plus vers cette vérité brûlante
que Calitra lui avait promises. Et une question lui rongeait l'esprit. Qu'arriverait-il s'il répondait à cet appel? Alors qu'il s'approchait des pentes du volcan, une chaleur écrasante l'enveloppa, l'air devenant lourd, presque irrespirable. Les fissures dans le sol laissaient échapper des volutes de fumée et des éclats de lave rouge rougeoyaient au loin, comme des étoiles tombées du ciel. Le sans-éclat sentit la sueur perler sur son front, glissant le long de son visage. Mais il ne s'arrêta pas. À mesure qu'il grimpait, le chant s'intensifiait, jusqu'à devenir presque insupportable. Chaque note semblait peser sur son corps, comme si la musique elle-même cherchait à le briser, à le fondre dans la chaleur du pic. Ses pas se faisaient plus lents, plus difficiles, mais il n'abandonna pas. Le sommet l'attendait, et avec lui, la réponse à tous ses questionnements. Enfin, il parvint à un plateau. Le pic sombre s'ouvrait devant lui, béant, une gueule noire d'où s'échappait une chaleur infernale. Au fond, il distingua une lueur incandescente, un cœur de lave qui pulsait doucement, comme une créature en sommeil. Le sans-éclat s'agenouilla au bord du gouffre, le souffle court, ses yeux rivés sur la lueur. Le chant était devenu une vibration constante, presque insoutenable, mais il ne se détourna pas. C'était là, devant lui, la flamme primordiale. Elle l'appelait, douce et terrifiante à la fois. Et au fond de son être, le sans-éclat savait que quelle que soit la décision qu'il prendrait ici, elle changerait le cours de son destin à jamais. La chaleur du pic enveloppait le sans-éclat, brûlant sa peau même à distance. Il se tenait au bord du gouffre, regardant la flamme primordiale danser au fond du cratère. Le battement lent et constant de la lave faisait écho à celui de son propre cœur. Chaque pulsation, chaque lueur incandescente qui illuminait les parois de la montagne semblait communiquer avec lui, chuchotant des vérités anciennes que seul le feu connaissait. Puis, une voix familière s'éleva dans l'air, douce mais empreinte d'une autorité indéniable. Ainsi tu es venu. Le sans-éclat tourna lentement la tête. Derrière lui, flottant dans l'ombre, se tenait Calitra. Son corps spectral était à peine visible, comme s'il était tissé de flammes éteintes et de souvenirs oubliés. Ses yeux, cependant, brillaient d'une lueur intense, rouge comme la lave qui bouillonnait en contrebas. Elle le regardait avec une curiosité étrange, presque admirative. Tu as survécu aux gardiens, tu as traversé les cendres de cette vallée maudite, et te voilà enfin face à la flamme primordiale. Sa voix, pleine de résonance, enveloppait le sans-éclat,
chaque mot s'insinuant dans son esprit comme une ancienne prière. Mais sais-tu seulement ce que tu as trouvé? Sais-tu ce qui repose dans ces profondeurs? Le sans-éclat resta silencieux, observant le visage de Calitra. Il n'avait jamais vu une telle intensité dans ses traits, une telle concentration d'émotions contradictoires. La rage, la tristesse et une certaine forme de fierté résignée. Ce feu, continua-t-elle, s'avançant un peu plus près du bord, ses pieds fantomatiques flottant au-dessus du vide, n'est pas un simple pouvoir. Ce n'est pas une arme que tu peux brandir contre tes ennemis, ni une clé pour ouvrir une porte vers un avenir glorieux. Non. Elle tourna son regard vers les profondeurs, et pour un instant, le sans-éclat put voir dans ses yeux toute l'histoire qu'elle portait, toute la douleur qu'elle avait endurée. Le feu est une fin en soi. Il consume, transforme tout ce qu'il touche, mais jamais il ne t'obéira. C'est ce que nous, porteurs de flammes, avons compris trop tard. Nous pensions pouvoir le maîtriser, mais il ne peut être possédé. Marika elle-même l'a craint. Elle nous a effacés de l'histoire, a scellé le pic, parce qu'elle savait que cette flamme ne faisait aucune distinction entre Dieu et homme. Le sans-éclat sentit une lourdeur dans sa poitrine. Elle comprenait maintenant. Ce n'était pas seulement une source de pouvoir qu'il était venu chercher. Ce feu, cette flamme primordiale, représentait quelque chose de plus vaste, de plus dangereux que tout ce qu'il avait imaginé. Une force brute, incontrôlable. Calitra se tourna à nouveau vers lui, ses yeux ardents plantés dans les siens. Et maintenant, c'est toi qui dois choisir. Allumer cette flamme et briser les chaînes du passé, ou la laisser dormir pour l'éternité. Mais sache une chose sans éclat. Si tu l'éveilles, ce monde ne sera jamais plus le même. Ni pour toi, ni pour ceux qui viendront après toi. Le chant du pic s'intensifia, comme une réponse à ses paroles. Le sans-éclat sentit le poids du destin s'abattre sur lui, la chaleur du feu semblant résonner dans chaque fibre de son corps. Ses mains tremblaient, ses pensées tourbillonnaient dans un chaos d'émotions contradictoires. Le chemin était clair, mais les conséquences, incertaines. Calitra s'éloigna, se fondant peu à peu dans l'obscurité. Mais avant de disparaître totalement, elle laissa un dernier murmure flotter dans l'air brûlant. La flamme est à toi, qu'en feras-tu? Le sans-éclat resta seul face au gouffre ardent. La décision pesait sur lui comme jamais auparavant. Mais une chose était certaine, il était à l'aube de son destin, et la flamme attendait sa réponse. Le silence après les mots de Calitra était plus assourdissant encore que le chant de la flamme. Le sans-éclat restait immobile, son regard perdu dans les profondeurs brûlantes du pic.
là où la flamme palpitait avec la lenteur d'un cœur millénaire. Et il sentait une présence, lourde, menaçante, se rapprocher dans l'ombre. Le sol trembla, et un grondement sourd monta des entrailles de la terre. Derrière lui, la montagne se fissurait. Des blocs de pierre, noirs et craquelés, se détachaient lentement, révélant une forme massive qui s'extirpait de l'obscurité. Le sans-éclat se retourna juste à temps pour voir la silhouette imposante du gardien des cendres refaire surface. Et cette fois, il n'était pas l'ombre brisée qu'il avait affrontée plus tôt. Ses yeux de lave brillaient d'une rage incandescente, et son corps, encore plus colossal, semblait se fondre dans les flots de magma qui suintaient de la montagne. Le gardien se redressa, ses membres massifs éclatant de flammes vives, chaque mouvement déclenchant une pluie d'étincelles et de cendres incandescentes. Le volcan lui-même semblait s'agiter en réponse à sa colère, la terre frémissant sous le poids de cette créature née du feu et de la malédiction. Le sans-éclat agrippa fermement la garde de son épée, sentant la chaleur intense dégagée par le gardien. La créature, plus qu'une bête, incarnait la puissance brute du pic, une force qu'il ne pouvait plus fuir. La confrontation était inévitable. Le premier coup vint sans avertissement. Le gardien, dans une explosion de fureur, abattit son bras gigantesque sur le sans-éclat, une masse de roches en fusion prête à l'écraser. Le sans-éclat bondit sur le côté, évitant de justesse l'impact, mais le choc fit vibrer le sol tout autour de lui. Des fissures s'ouvrirent sous ses pieds, libérant des jets de lave qui jaillirent dans les airs, éclairant la scène d'une lueur rouge infernale. Le sans-éclat roula sur le sol, se redressant rapidement. Son souffle était court, ses muscles tendus par la fatigue et la chaleur étouffante. Mais il ne pouvait pas reculer. Le gardien s'avança de nouveau, chacun de ses pas faisant trembler la montagne. Le sans-éclat chercha un point faible, quelque chose dans l'armure de lave du gardien qui pourrait être exploité. Il remarqua alors une fissure, une vieille blessure encore ouverte, là où il l'avait frappé lors de leur première rencontre. La lave coulait de cette plaie béante, comme le sang d'un ancien dieu. Il n'hésita pas une seconde. Se ruant vers la créature, il esquiva un autre coup de poing brûlant, et avec un cri silencieux, planta sa lame dans la blessure du gardien. Un rugissement de douleur s'éleva, déchirant l'air comme un orage. Le corps du gardien se tordit sous la douleur, des éclats de roches et de gerbes de lave explosant dans toutes les directions. Mais même blessé, il ne faiblit pas. Le gardien, fou de rage, fit un pas en arrière, puis se retourna avec une rapidité surprenante pour une créature de cette taille. Il balaya l'air de son bras, frappant le sans-éclat et le projetant violemment contre un mur de pierre. Le choc arracha un cri de douleur à ce dernier, sa vision s'obscurcissant sous l'impact. Le sans-éclat, le souffle coupé, lutta pour se redresser, ses jambes tremblantes sous le poids de la douleur. Mais quelque chose en lui refusait d'abandonner. Il jeta un regard vers le gardien, qui se préparait pour une attaque finale.
La créature souleva ses 2 bras massifs, prêts à écraser l'intrus qui avait osé défier la flamme. Dans un ultime effort, le sans-éclat poussa sur ses jambes, attrapant son épée d'une poigne ferme. Alors que le gardien abaissait ses bras dans une pluie de roches et de feu, il se jeta en avant, plongeant sa lame une dernière fois dans la blessure ouverte. Cette fois, la lame transperça le noyau brûlant de la créature. Un cri déchirant résonna alors dans la vallée. Le gardien tituba, son corps massif vacillant sous le coup. Ses membres se figèrent et commencèrent à s'effondrer, la lave coulant de ses plaies comme du sang noirci. Il tomba à genoux, son regard enflammé fixé sur le sans-éclat, comme une dernière supplication silencieuse. Puis, dans un grondement final, le gardien des cendres s'effondra, son corps se désintégrant en une mer de flammes mourantes. Le sans-éclat, à bout de force, resta un moment immobile, observant la créature se fondre dans la terre. Le silence revint, lourd et intense. La montagne se calma, comme si elle rendait hommage elle-même à la chute de son protecteur. Mais au fond du cratère, la flamme continuait de brûler, plus vive que jamais. Le corps du gardien n'était plus qu'une mer de cendres et de lave refroidissante, se rétractant peu à peu dans le sol, comme si la terre elle-même l'avalait. Le sans-éclat restait debout, vacillant, son souffle court, les membres lourds d'épuisement. Chaque pas qu'il faisait semblait l'ancrer un peu plus dans ce paysage infernal, comme s'il faisait désormais partie du pic. La chaleur, toujours intense, se faisait moins étouffante, mais une énergie sourde continuait de vibrer dans l'air. Devant lui, la flamme primordiale brûlait toujours, indifférente à la chute du gardien, indifférente à l'histoire de ceux qui l'avaient convoquée et scellée. Elle dansait avec une beauté brutale, hypnotisante. Les volutes de feu s'élevaient dans l'air comme une symphonie de destruction, chaque étincelle portant en elle des fragments de vérités oubliées. Le sans-éclat s'approcha lentement du bord du gouffre, ses yeux rivés sur le noyau incandescent en contrebas. Chaque pulsation de la flamme semblait battre à l'unisson avec son propre cœur, comme si la terre, le feu et son propre corps ne faisaient plus qu'un. Il se souvenait des paroles de Kalitra, de son avertissement. Le pouvoir absolu de la flamme, capable de tout consommer, de tout transformer, et pourtant impossible à maîtriser. Elle avait parlé de liberté, de briser les chaînes de la tyrannie des dieux, mais aussi de la fin inéluctable que cette liberté apporterait. Un murmure léger traversa le vent chaud, la voix de Kalitra résonnant dans sa mémoire. La flamme est à toi, qu'en feras-tu? Le sans-éclat s'agenouilla, sentant la chaleur monter de la terre sous ses genoux. Il était seul à présent, face à cette force brute.
Autour de lui, les échos des anciens chants des porteurs de flammes semblaient encore résonner dans les rochers, comme les fantômes d'une époque révolue. Il ferma les yeux, cherchant au fond de lui une réponse à la question qui brûlait dans son esprit depuis son arrivée dans cette vallée. Était-il prêt à payer le prix de cette flamme? Une vision s'imposa à lui. Il se vit, enveloppé dans la lumière aveuglante du feu, la vallée tout entière se consumant autour de lui. Les cendres montaient dans le ciel, et les structures de la terre, montagnes, rivières, forêts, se courbaient, se tordaient sous l'effet du feu, disparaissant dans une tempête de lumière. Et là, au milieu de cette destruction, il se tenait debout, mais n'était plus lui-même. Ses traits s'étaient fondus dans ceux de la flamme. Son corps n'était plus qu'une silhouette incandescente, brûlant tout ce qu'il touchait. Il ouvrit les yeux, tremblant. C'était la liberté que promettait Kalitra. Mais à quel prix? La liberté de tout, même de soi-même. La destruction totale du passé, du présent et du futur. Une renaissance dans le feu, mais sans aucun contrôle. La flamme ne répondrait qu'à elle-même. Le sans-éclat baissa les yeux vers ses mains. Il pouvait déjà sentir la chaleur du feu s'infiltrer sous sa peau, l'attirant vers elle. C'était un pouvoir irrésistible, une tentation aussi belle que terrible. Mais il savait maintenant qu'il avait le choix. Relever la flamme et risquer de tout perdre, ou la laisser dormir, à jamais, scellée dans cette vallée oubliée. Le chant de la flamme s'intensifia, comme si elle attendait sa décision. Sans éclat se releva lentement, les jambes encore tremblantes sous le poids du destin. Son regard se posa une dernière fois sur le pic, brillant comme un joyau maudit. Le vent porta jusqu'à lui une ultime mélodie, une note longue et vibrante. Il s'avança, fit un dernier geste, puis recula. Il tourna les talons et s'éloigna. La flamme resterait endormie. La vallée silencieuse, témoin de cet instant, se refermerait sur son secret. Et lui, il quitterait ce lieu avec la vérité brûlée dans son âme, conscient qu'il n'était pas prêt à devenir ce que la flamme exigeait. Dans le lointain, la lumière du pic faiblit peu à peu. La montagne replongea dans l'ombre, le champ mourut dans l'air. Le sans-éclat, seul, marcha vers l'horizon, prêt à affronter le monde qu'il avait choisi de ne pas détruire.